Já, þetta var Friðriksson, hingaði komin Loftur Atli Eiríksson. Loftur, þú varst nú gamal blaðamaður en þú hefur farið í háskólanám og ert búin að skrifa hér mikla ritgerð, mastersritgerð í menningar og menntastjórnun um viðskiptavæðingu menningarlífsins og menningarvæðingu viðskiptalífsins. Þú veist sem þetta fjalla útrásar tímann, svona með hlýðsvona menningunni og ég svona kannski bara byrði að segja mér aðeins út af hvað þetta gengur. Það gengur náttúrulega út á það, eins og það segir, að skoðan útrásartíma og voru mikla breytingar sem urðu í menningarlífinu á þessum tíma og hérna og maður var við aukinn áhuga viðskiptalífsins eða aðilega viðskiptalífinu til þess að koma að menningarstarfsemi og hérna og það var, má segja sem sagt að menningarlífið hafi tekið þessum áhuga fagnandi vegna þess að það vantar alltaf peninga til þess að búa til list og til þess að standa fyrir menningu og hérna, þannig að það var mjög ánægjulegt að þessi áhugi og hérna og flestir þess að fögnum þessu eins og ég segi og en síðan sem þetta ég fer að út í mína rannsókn að hérna að þá tala þess að við að talsmenn sex menningarstofnuna og tvekja stór fyrirtækja. Já, þú ert aðalega að skoða Landsbankann og Landsvirkjun. Já. Bara vegna þess að þeir voru svona umfangsmiklir sko, þannig að hérna ég ákvað það sem sagt að til þess að geta svona einhver leiti dekka það sem að þeir voru að gera, að hérna einbyrða mér að þeim. En það, menn voru mjög svona hreinskiptir og opnir og hérna og lístu þessu mjög svona nákvæmlega fyrir mér, kom mér mjög margt og óvart og hérna sérstaklega það sem sagt að það er kannski svolítið rangt að tala styrki. Já. Vegna þess að í raun og veru það sem átti sér staðarna voru bara einfaldlega viðskipti og bæði til þess að talsmenn Landsbankans og Landsvirkjunar þeir sem sagt sögðust hafa verið sem sagt fyrst og fremst að hugsa um eigin hag í þessum málum og hérna og þetta var allt saman kalkulera mjög vel sem sagt að það var að leggja fé í eitthvað sem að skila ykkur tilbaka. Þetta er náttúrulega ég sjálfur sér mjög eðlilegt þegar menn er reka fyrirtæki að hérna þá náttúrulega sem sagt eru menn að hugsa um það að reksturinn gangi vel og að standinn skili þeim fjárhagslegu markmiðum sem að setja eru og hérna en þeir voru sem mjög opnir með þetta. En menn voru sem þetta kaupa sér ímynd og auglýsingu með því að tengja sig við menn alls konar menningu. Já, það sem er þetta kallast þess að kostun og hérna og þannig að til þess að mæta viðskiptalífinu að þá þurftu menningarstofnunar að aðlaga sig að nýjum hugsunahætti og það má í raun og verið segja þess að á ákveðin hátt að þetta er þess að til hluti af einkavæðingunni að hérna að mennir svona farnir að hugsa horfa sem sagt leggja meira áherslu sem þetta hagræðingu í opinberu rekstri og svona mælanlegan árangur í nafni hagkvæmni og hérna og kostum verður sem þetta ríkjandi sem sagt, form í sambandi stórfyrirtækja og menningarstofnana og hún er aldrei sem sagt hlutlaus heldur sem sagt viðskipt og hluti af markastarfi sem að eigin hagur er forsenda þáttökunar. Já, hagur fyrirtækisins. Já. En sko þetta er náttúrulega, við fórum að lifa þann tíma að sko hvernig allt var í boði einhvers og manni fannst oft eins og það væri með þessu verið að rýra svona trúverðuleika menningarinnar. Já, þetta er náttúrulega, þetta er það sem að gerðist var það sem sagt að það var komið sem sagt þeir eru bara nýjar aðferðir í markaðsetningu sem að ríða sér til rúm sérna með ákveðnum hætti og hérna og það er mikið fé sem sagt lagt í þessa markaðsetningu og þó að við viljum nú alltaf líta á okkur sem mikla heimsborgar Íslendingar að hérna það verðum kannski svolítið sveita menn þannig að ég held við höfum verið svolítið svona saklaus fyrir þessu. Og hérna, það sem var að gera eftir raun og verið sem sagt er það að fyrirtæki sem eru að styðja svona hluti að hérna, og þau eru sem sagt að marka sér sem sagt, þetta er talað branding, það eru að marka sér sem sagt almanna svæði. Já. Og sem sagt og gera sem sagt jákvæða upplifun neytandans sem sagt eignar sér hluta af henni. Já. Og hérna
þetta kannski miklu mikilvægar en eitthvað sem þú getur keypt í blaðauglýsingu eða eitthvað svoleiðis. Já, það ekki verið að höfða til rökhugsunar, sko. Nei. Og hérna, og það, þessi stuðningur oft kannski, hann ekkert mjög ábyrjandi. Nei. Hann bara svona lítið logo í horninu og eitthvað svona. Og hérna... En Landsbankin náði í gegnum þetta verða svona góði bankin. Já, má segja það. Hann var góði bankin og það náttúrulega ótrúlegt hvað stöðuna sem að Landsbankin tók sér svona í bara bænum og í menningalífum. Kannski segir mér aðeins frá því. Já, það náttúrulega mjög áhugavert þess að horfa á það, hvað hann tók sér til dæmis mikið skipulagsvald. Já. Það var að þeir stóðu fyrir samkeppni 2004 minnum að það hafa verið og í samstarfi við þess að eða samráði við skipulagsnefnd Reykjavíkur. Já. Og hérna og þess var mjög vel tekið, það var það mætir aðilar hana í sem dómnefndinni og þekkt fólk úr samfélaginu og hérna, ég held að það hafi verið þess að einhverjar hvort að það voru mörg hundru tillögur sem að komu og hérna margar góða tillögur sko. Og síðan var þess að þetta sýnt þess að í ráðhúsinu minni mig þess að tillögunar og hérna og þarna sem þetta er Landsbankin sem þetta gera sig með gildan á þessu vettangi og síðar sem þetta er náttúrulega Portus og hérna og tónlistarhúsið og það er náttúrulega stóðbaki og þú hefur nú efasendur að Reykjavíkurborg hafi yfirleitt haft eitthvað að haga því nei, ég hef nú kannski ekki þetta var kannski svona svolítið peningalega fjárhagslega var þetta svolítið sérstaklega því leitrinn til sko að framla Austurhafnar sem var sameignarfélag borgarinnar eða er sameignarfélag borgarinnar og hérna og ríkisins að það er sem þetta er 600 milljónir ári í 35 ár og leigu kostnaði steinfélnjóttan áttúrulega 70 milljónir og samtast held ég að þetta gerir ykkur 23 milljarða á 35 árum en síðan eftir þessi 35 ára þá átti Portus ennþá húsi. Já, ég skil. Já. Og hérna, og þar sem þið fengur náttúrulega líka með þessu húsi og hérna var það að voru mikla breytingar sem þetta á miðborg Reykjavíkur. Þá voru nokkar landsbankin fyrir tvær lóður undir sína starfsemi og hérna og svo var þetta World Trade Center Reykjavík sem að hugmyndu voru og stórt hótel sem að átti uppalega að vera 250 herbyggja en þau fóru síðan með upp í 400 sko. Og þetta var allt saman teikt og togað alveg rosalega sko. En sko Björgólfur er alltaf mjög áberandi með Björgólf í Landsbankanum. Hann er alltaf með listamenn þarna í svona listamenn í kringum sig og listamenn voru náttúrulega bara orðin eins og eins og hirðmenn hjá. Já. Og hann sem sagt valdi það sjálfur að samsama ímynd sína fyrirtækinu sem átti. Já. Og hérna og kom fram svona sem sagt sem velgjörðamaður menningarinnar og hérna og mann sem sagt keypti náttúrulega þá ímynd og hérna þetta var svona eins og að veri einhver svona sjúkardæti í bænum. Já, þannig að þetta nær hátmarki og ótrúlega skrítin uppákomu sem þú lýsir, það er sem sagt að Björgólfur og konan hans eiga sko brúðkaupsafmæli og þá var sett upp leiksýning í Þjóðleikhúsinu, þar sem frægir leikarar úr Þjóðleikhúsinu léku þau og þetta er á stóra sviði Þjóðleikhúsins. Þannig að það eru mörkin aðeins þannig að rýðlast. Já, það er náttúrulega með ólíkjöndum hvað sem sagt aðgangurinn var opinn fyrir þessa aðila og hérna náttúrulega komu á myndalan hátt að menningunni. Ég meina það sko í flestum tilfellum er svona kostun sko við erum að tala ekki mjög háar upphæðir. Nei. En hérna en það eru ákveðin tilfelli þar sem þetta voru talsverðir peningar og meðal annars sem sagt að þá studdi Björgólfur náttúrulega Þjóðleikhúsið á sínum tíma með sem sagt 24 milljón króna framlagi til kassans og það er nú eitt af svona þessum stærri verkefni sem að enga aðeins komu að. Jú, hann ætlaði nú lindar að koma hér að kvikmyndagerði í sjónvarpinu í stórum stíl. Jú. En síðan er það náttúrulega að hérna, sem er svolítið sérstætt sko að hérna að menn náttúrulega bara velja hvað þeir kjósa að styrkja. Já. Og hérna og þetta er svona svolítið svona undanlegt fyrst mér sko að vera treysta sem þetta á smekk eða hagsmunni. Þetta er kannski menn velja að styrkja sem þetta út frá sínum hagsmunni. Að treysta það við svona fjármögnum menningastarfsemi. Mér finnst það einkennilegt. En svo
svo er reyndar annað dæmi sem þú nefnir sem er svolítið sláandi, það er sko, við munum til þess eftir Vodafone 17. júni þegar Vodafone tók allt í varða Vodafone 17. júni það var náttúrulega þá fóruðir yfir strikið En þú nefnir þetta dæmi um til dæmis þannig að vera samsama sig menningunni þegar þið fá lánað heimili Vigdís sem Finnbogadóttir eða bara lánað að Vigdís sem Finnbogadóttir Já, það sem ég að tala þar sko er náttúrulega mjög flott herferð sem að Landsbanki var með það var sagt, þessi hátíðstaða herferð það þeir sem sagt óskuðu þjóðin til hamingju með svona allar helstu svona hátíðstaða sem að hérna kom upp á nýjastagur og hérna og jólin og síðan líka kvennadagurinn 19. júni og hérna og við það tækifæri sem sagt að þá fengur aðgang sem sagt að heimili Vigdísar Finnbogadóttur hún sem sagt lánaði það góðfúslega í sem sagt þetta verkefni að búa til auglýsingu og hérna og það var sem sagt sett á svið sem sagt þegar sú mynd sem var nokkuð þekkt eða var mjög þekkt og svona kannski hluti af þjóðarsögunni og kannski kvennabaráttunni í heiminum sko. Sigur myndi þegar hún kemur sem út á svalirnar og stuðningsmenn hennar er fagnenni eftir að hún var hvað sem forseti og með sem það dóttur sinni og hún er hérna í og sem sagt, en síðan þetta sett á svið aftur með Marie Erlingsson hún leikur sem sagt Vigdísi og hérna og Barnabarn Vigdísar leikur dóttur Vigdísar og Vigdís lánaði kjólin sinn og hérna og síðan sem er þetta bara það var mjög vanda til verks sem við allar undirbúningsvinnu við þetta og sagnfræðingur og fínustu ljósmyndarar og hönnuðir sem að koma að þessu þetta gífurlegur kostnaður við þetta gífurlegur kostnaður og síðan sem er þetta byrst í dagblaði sem auglýsing og hérna og konum óskar til hamingju með daginn og hérna og landsbanki bara það bara svona lítill landsbanki í horninu sko og hérna ég Vigdís ég held að hún hafi ekkert áttað sig að hún var að leika auglýsing fyrir landsbankann sko þetta er náttúrulega mjög sérstakt og svo er reyndar það nú fleiri við komumst nú ekki mikið meira þú ætlar að halda fyrirlestur með því Reykjavíkur akademíunni annað kvöld er það ekki rétt en það er Landsvirkjun sem hefur náttúrulega átt sko við rammareipa að draga kannski hjá ákveðnum fólki á Íslandi og það er mjög merkilegt að það náttúrulega viðurkennir upplýsingafulltur úr Landsvirkjun og að Landsvirkjun sé síst metin af vel menntuðum tekjulágum konum í Reykjavík og að sérst Landsvirkjun þurfa að vinna í því að vinna að fá, það er einhvern veginn á sitt bann vel menntaða tekjulágum konur í Reykjavík Já, þetta er náttúrulega það sem að svona stór fyrirtæki gera, þau náttúrulega kosta miklu til markaðsherferð á í sitt markaðsstarf og hérna og láta vinna mjög sem sagt rækilegar kannanir á því sem sagt hvernig ímyndin þróast og hérna hvað hefur áhrif og hérna og þetta er niðurstaða sem að eins og ég sagði áðan að þá voru menn mjög svona hreinskiptir og opnum með þessa hluti og hérna og Þorsteinn Hilmarsson hann sagði mér þetta bara beint út að hérna að þetta er náttúrulega karllæg starfsemi sem að Landsvirkjun með og hérna en með því sem sagt að verða sem sagt að taka sér ímynd menningarstofnunar að þá er svona frekar sem sagt að verði velvilji í hennar ykkar af þessum hópi. Við þurfum víst að hætta þessu tímiður, hérna, en þetta er merkilega, það er fullt af efni í þessu, fullt af stöffi, ég held að frétta stofunar þetta gekkja átt og fleir, en það er fyrir að koma aftur að þú ert með fyrirlestur á morgun sem sagt. Þið búið í dag, takk fyrir að horfa.